Ap-ak altın yerlarımdı yerlamamdanlık üsün, yerlayın altın ilim üsün, öz doğan halkım üsün. Saf gümüştey yerlarımdı yerlamam altın üsün, yerlayın dip saf gümüştey saf yürek halkım üsün. Səskə tüslü yerlarımdı yerlamam zavqım üsün, yerlayım dik səskəley qızlarga vay halkım üsün. Dertli kaynar yerlarımdı yerlamam dertim üsün, yerlayım dik məngüşat dertli güləs halkım üsün. Hamıгыз hürmetli tamaşasılar. Гомер аккан һау кеүек. Яңы буаттың, яңы мең еллыктың бер елы үтеп тә китте. Һәр осырда, һәр халыктың акыллы кешеләре дөньяның фанилыгы турасында уйланган. Акбулатка менеп, елән киеп, йөрәһәң ине Урал буйлатып, ак тирмәләр корып, дус-иш җыеп, ултырһаң ине курай уйнатып. Безнең атай-олатайларыбыз фани дөньяның ямен достар менән аралашып яшәүдә күргән. Яхшы кеше менән бер ултыруды бер гомергә тиңләгән. Елкы елы килеп җитте. Был бер хылтау булһа, икенченән 10 елдан ашу вакыт аралыгында хазина тапшыруларында катнашкан һәм бүген монда килә алган агай-энеләр, апай-һеңлеләр һәм хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙең менән bir гомер яшәп алу өсөн ошо моң табынына яйылдык. Әле яңгыраган мәшһүр Бабиштың халкым өсөн шигырының көйләп язылган язмаһын һез тыңланыгыз. Тавышынан башкарусыһын Хайбулла районының Хакмар Бүрәһе авылында яшәүсе һугыш һәм хезмәт ветераны, яраусы һәм сәсән Мөхәммәдьян Абдулла улы Казакбаевты күптәрегез таныгандар. Ey rızık digen adamdı kıymıldatır, yeye turgan rızkın adam yürüp tatır. Mangayına hak yazganın görmey kalmay kerek, sultan bulhun kerek imperator. Худайым, құдратыңа құрдым кеңеш көкірәге әр бәндәнің ойһы димәс, көкірәге әр бәндәнің алтын һәмдә ісінде нелер барын әдәм білмәс. Яқшыны ямандаудан аты китмәс, яман һүҙҙең йөрәктән заты китмәс, саф алтынды нәжескә уяһаңда нәжес китәр, алтындың заты китмәс. Яқшылар хаттан күңел аудармаған, яманға Худай рәхмәт яудырмаған, білімһеҙ үҙе белмәс, йүнгә күнмәс, менәҙе тинтәк һыйырҙай һауҙырмаған. Әҙәмде әҙәм маҡтамай күрәлмәһә, аҡһаҡ эт ятып йөрөй алмаһа, ауыҙына тупраҡ тулып, шунда туҡтар Ғазраил килеп эшен тамамлаһа. Яманды түрә ҡылһаң илен боҙар, аҡылһыҙҙы үҫтерһәң телен һуҙар. Түрә тимә, ҡара тимә, фиғлен ҡара, яман арғымаҡтан яҡшы мәштәк уҙар. Ҡыйыш уҡ атҡан белән туры китмәҫ, яман һүҙҙең күңелдән һуры китмәҫ. Ҡоторған эт һауаға ҡарап өргән белән асманда торған айҙың нуры китмәҫ. Мәз берәү донъя күрмәй үҫкәненә, күжәне аяҡ эскәненә, ҡайберәү үҙенсә һүр белем тине, алмай бирмәй һикәнмәй сайырганына. Әҙәмгә ҡыммәт нәрсә күңел тигән, күңле боҙоҡ әҙәмдән түңел тигән, боҙоҡҡа ер өҫтөнән асты артыҡ булмаһа, күңелең тәҙә ваҡыт ергә күңел тигән. Икенсе ҡыммәт нәрсә аҡыл тигән, аҡылһыҙҙа тәүфиҡ яғы таҡыр тигән, аҡылһыҙҙа дуҫ ҡылып, ашың бирһәң, ул ашың таш булып ҡайтыр тигән. Өсөнсө ҡыммәт нәрсә сабыр тигән, сабырлыҙа морадын табыр тигән, һәр йомошҡа сабырһыҙлыҡ, төбө хурлыҡ, сабырһыҙлыҡ, башҡа бәлә һалыр тигән. Дүртенсе ҡыммәт нәрсә әҙәп тигән, мөхәббәткә сәбәп тигән, мөхәббәт әҙәпһеҙҙә тормағандай, әҙәп тороу аҡылһыҙҙа ғәжәп тигән. Минә мәғлүм, һин үҙең күптән яман, нәфсең һинен өйрәтеп бөткән һаман, бәлки берәй яҡшыраҡ булар инең, күрһәң һин үҙеңде эттән яман. Ҡотороп нәфсең киткән буйлап һаман, йыуан муйын үгеҙҙәй еккән яман, морадыңса етәкләп алып йөрөп нисә урында абруйымды түккән һаман.
Ey koşulmaz akmarlağa kara kaban, karamaz gilim kadrin karanadan, kara et peygambergel abalagan ütlerden it kalgan yoktalamagan. Adhuzga yengillenip havalanmaz, abzal dur sabır itip güngen adam, yakşı bilen yamandı kaydan bilhin şart yemep iki kudun jürgen adam. Ey evveli tadartu kerek istin kirin istat olup yatmahın sasık irin, ahdariga istadarhın bulmaha fayda vermez kuru bilim. Arabızdan galimsi qayamandayız, mecliste gaybet bilen tamamdayız. Bu zamanda tura aytты, usu kurup kalgan tura aytkan, artqı yakta turup kalgan. Ey adami bu zamandın aram tamak, ko'ngli qara, ağzı ala irni ala, ko'tarmayhın tura aytkan, diladan adam düşmanға peygamberda yaramagan. Мұхаммеджан Қадақбаев көнсүгүш классика саналган байтак китаптардан өдөктөрдү. Шулай ук Акмулланың, Тукайдың, Бабиштың шигырдарын көйләп уку традициясын, үзенчәлекле мөнәҗәтләрдә һәм Хакмарның түбәнге агымының мөхитендә хакланган Хирак йырдарды 3-нче меңьеллыкка килтереп еткергән шәхес. Ләззәтләнеп тыңлай уны Япония әлелә. Мөхәммәдҗан ярау көйләне картаймаган әлелә. Егерменче буаттарда яшәгән Ишмөхәммәд Мырзакаев, Шафиq Әминов Тамяни, Мөгаллим Мирхәйдаров Сәсәндар, хәзерге Әбәлил районына ингән авыллардан сыккан шәхестәр. Шуныһы куанычлы, был төбәктә сәсәнлек традициялары ышанычлы дәвам итә. Тал Кускар авылы сәсәнияһе Гөлнур Хайбулла кызы Мамлиева. Әрвун Бөрьян, Ағасым Имен, Қошым Бүркіт, Телем Башқұрт. Ауылым Бейіш батыр тауып үскен хозур тәбиғәтле Кускар. Әгәр бір генә тапқыр булһагызда, исегездән һич тә сыҡмаҫ. Әбүбәкер Сәсәндең иян сәрҙәре. Үтәгән ауылынан Хәнифә Шаһиғәле кызы Әбүбәкерова һәм Буранғол ауылынан Вәсилә Зәйнулла кызы Садиҡова. Рауым Тамаян, Қошым Қарға, Ағасым Тирәк, Тамғам Ырғақ, Арабыҙ Бубыл, Искән һыуыбыҙ ҡыҙыл, бер олата ҡыҙҙарыбыҙ. Быйыл Бөрьян районында үткәрелгән Урал Батыр эпосын башҡарыусы уҡыусы балаларҙың республика бәйгеһендә гран-призы Әбәлил районының Ҡыҙырас ауылы ҡыҙы Венера Баймөхәмәтова яуланы. Мин бер батша ҡыҙымын, ҡыҙҙарының ҙурымын.
егет, уйың уй булһын, бер зур майдан корайым, батырлыгың һынайым, шунда даның күрәйем. Бу затым бар йыракта, әссәм биргән бүләккә. Майданыма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майданымда бу затты ҡулыңа алып менәлһәң, эйәренең ҡашынан булат ҡылысын алалһаң, шундай батыр булалһаң, буҙым бүләк ҡылайым. Атама әйтеп туй яһап, үҙеңә йәр булайым. Мәләүез ҡалаһы һәм районының баш табибы, күренекле хирург, Башҡортостандың атҡаҙанған врачы һәм атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, сығышы менән Туҡсоран буйынан, Ырымбур өлкәһенең Переволодск районы Ғәбдерәфиҡ ауылы егете Ришат Рәҡип улы Вахитов. Мәләүездәр бик шат, сөнки Вахитов Ришат бына тигән табип, бар сирҙәрен табып, бөтә күңелен һалып, шәп дауалай икән. Шуға тиҙәр Мәләүездә сырхау әҙәмдәр бөткән. Say
табип болаrak бүтөгүлгеле тән тадалыгы һәм күңел байлыгы теләйм. Салават районының Аркавыл авылында яшәүче, курайсы, яраусы, Башкортстан мәктәпләренең атказанган укытучысы Искәндәр Абрар улы Мехранов данлыклы Байык Сәсәндең 7нче буын нәселе. Искәндәр агай Байык Сәсәндең йырдарын безнең көндәргә килтереп еткергән шәхес. Байык Сәсән тукымынан ырыуы уның әйле. Шуға күрә Мехранов сәнгатькә туры бәйле. Байык Олатайдың тағы бір мирасы 250 ел бойына келген бүгінгі күнге аваздаш ері «Хей, достарым» деген ерін тәқдим етем сізге.
Miningday dostlarım Hiç bilmeyim Kisinde kündüdün Hiç bilmeyim Kisinde kündüdün Ey dostlarım hizge nivirdeyim miningday dostlarım Buharonun kilgende malım yok Buharonun kilgende malım yok Yeni köyümde hizge birirdim miningday dostlarım Yenden başka yaşarda halim yok miningda dostlarım Yenden başka tuhurda halim yok Yenden başka yaşarda halim Майданға Октябрьский хандуғастарысыға Венера Бәдриттин қызы Сафиуллина, атаһы Бәдриттин Олатай, Шаран районының Шаранбаш кенәз ауылынан, Қырылан руы, әсәһе Туймазы районының Қандракүл ауылынан, Қаңлы руы, атаһылы әсәһеле оҙон көйҙәрҙе яратып йырлағандар.
Фатих Сайфулла улы Хыснуллин сығышы менән Татарстан Республикаһының Баулы районы Кызылык авылынан, гармунсылар нәселенән. Бөек ватан һугышына киткәндә лә Фатих агай гармунынан айрылмаган. Яш йөрәкле карт ветеран бик оста рәсем яһай. Йөрәге елкенгән сакта талянын алып уйнай. Сезгә ныклы сәламәтлекләр һәр барчагызга да бәхетле узган гомерләр теләп, әти бабаларыбызның да заманында җырлый торган борынгы көй бүләк итәрмен. Бу көйне мин тагы багышлыйм. Киләчәк, туачак, ат елы, жылкы елы. Ул көйләрнең сүзе булай башлана. Каз канаты кат була, ир канаты ат була дигән. Хыснуллинды һәм Рәйсә Батыршинаны йыр-моң кавыштыра. Рәйсә Фаридулла кызы Батыршина сыгышы менән Ярмәкәйдән. Хазина тапшыруында Фатих агай бер классикты кабатлап, «Любви все возрасты покорны» дигәне. Рәйсә һәләү йырлаганда йөрәктәр һыймай тулай. Яш араһына карамай табышкан икәү уңай.
yüreğim yanırlar. Senden ne buldu indi yüreğim yanırlar. Yüreğim yanırlar, senden ne buldu indi yüreğim yanırlar. Karakterler, küsür varlar, karakterler, küsür varlar. Senden ne buldu indi yüreğim yanırlar, senden ne buldu indi yüreğim yanırlar. 1960-61 yıllarda СССР'ның саңғы бойынса жайылма командасының ағзасы. 13 тапқыр Башқұртстан чемпионы. СССР'ның мақтаулы спорт мастері. Башқұртстанның атқанаған физик культура қызметкері. Бірнеше шиғри жиынтық авторы. Хәвәскәр актер Темирян Низамеддин улы Идрисов егет кешегә 100 төрле һөнәрдә азды. Октябрьский қалаһынан Тимирьян атлы узаман Ходай биргән талант менән хайран калдырды тамам. Үзе бейе шигырь яза, өстәвенә чемпион. Хай афарин, күз теймәһен, гелдан шөһрәткә койын. Курайда Рәмзи Нәпсәләмов.
Hürmetli dostlar, hürmetli tamaşaçılar, kadirli kon kardeşler. Yakınayıp kelgen яңа yıl bilen şın көңелдән sizne tebrik item. İşigizde oңышлыклар, kırıştay selametlik, uzun gümür tilep kalam. Selametlikni uzaytu, gümürügizni uzaytu için, selametlikni nagıtu için fizkultura hem sport bilen şügüllenirge takdim item. Башкортостандың атқаданған мәдәният хезмәткәре Рәзинә Яхья кызы Сабирова Октябрьский тегү фабрикаһында эшләгәндә берничә ел Вьетнамлардан торган төркемгә итәкчелек итә. Шуңа күрә Вьетнамга барып сыкһагыз ошараларда урамда башкортса, татарса йырлап йөргән вьетнамларны күрһәгез, аптырамагыз. Яңа ел сезгә бәхет китерсен, тазалык, муллык китерсен, илебезгә тынычлык китерсен. Рәхмәт сезгә. Мөдәррис Әхнәф улы Мөхтәсипов сыгышы менән Шаран районының Салмалы авылынан, Кыръелан районынан, бүгенге көндә гаиләһе менән Туймазы районының Сопкангол касабаһында яшәй. Мөдәррис агай яраусы, спортчы һәм шагыйрь. Данлы Буранбайды йырлап, күңелдәрне иреттең, моңһыз, дәртһез әдәмдәрне шигырь укып терелттең.
Изгіліклер, игіліклер білән, болып жерге тынышлық елшісі, келе көрші, алып келме бәлә, ғасырларының 21-шісі. Туған бишек, ғазиз жері бізнің, жанға яқын, әр бір исі түсі. Сен шулардан мәхрум итмә бізні, ғасырларының 21-шісі. Кішіліклі кіші, мәрхәмәтлі, янса йөрәгендә сөю хисе. Байрақ итеп күтәр мәхәббәтне, ғасырларының 21-шісі. Халқым яшәр, сакланса тілі, һәм жырмыңы, күңел хазинәсе. Бұл құрайлы, бұл син, ұзын күйлі, ғасырларының 21-шісі. Венера Сөнағат қызы Шаймөхәмәтова Силәбе өлкәһенең Аргаяш районы Куйһары авылынан, барын табын ырыуынан, Томан ярын әсәһенең ҡобартҡыһы итеп һаҡлай.
Учалы районының Ялсуғыл ауылынан Ирасылы Ишкіна Батыршынның атағы Фатхулла Йырға беуға махырлығы менен тирә-якта дан тута. Данлыклы Гайса хон менен якын дос була. Улына бәләкәй сагыннан одан көйле йырдар өйрәтә. Учалы ягында күренекле йырсылар байтак. Шуларның арасында ла Ишкіна агай тамырлы башкорт йыр фольклорының ысын маһире булуы менен айырылып тора. Учалыга йырсылар күп, тамырлыһы Ишкинә. Атаһы йыр өйрәткәндә, уга булган 5 кенә. Бүгін Хайбулла районында һәр мәктәптә тегерлек курайсылар түңәрәге эшләй икән. Берыңгай майданга меңәрләгән укусы курай тотып сыгала икән. Был Башкортстанның атҡаҙанған мәдәниәт хеҙмәткәре, данлыклы курайсылар династияһы вәкиле Сайфулла Ишхәли улы Дилмөхәмәтовтың ижад ҡаһарманлығы. Өләсәһе Бөрйән ырыуынан, олатаһы булган Түңгәүер, шуға Хоҙай Сайфуллаға моңды киң дәрьяла итеп биргәндер.
Башкортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Фәрҙиә Әхмәт ҡыҙы Әлибаева сығышы менән Мәләүез районының Томансы ауылынан боронғо һирәк йырҙарҙы әсәһе Мәғәфүрәнән һәм ҡәйнәһе Һәҙиәнән отҡан. Эштә ҡурсаҡ менән булыша. Ҡайтһа, халыҡ йырын өйрәнә. Әсә ҡәйнәһенән отҡан йырҙы Фәрзиә сыға һеҙгә көйләргә.
60-шы елдарда Баймак районында Ленин исемендәге колхоздың һәр йыелышы өз курайсының сыгышынан Гомәр Үтәбаев, Әхмәт Гали Файзуллин һәм Фәррах Аралбаевтың Уралда уйнавыннан башлана торгайны. Безнең курга Фәррах курайсының ике улы, көрәшче һәм яраусы Фәнур, яраусы, бейеүсе, курайсы Башкортстанның аткаланган мәдәният хезмәткәре Фәттәх Аралбаевтар килде. Курайсы, йырсы, бейеүсе Фәнур Фәттәх Аралбай. Тормыш алга барамыни, шундай ирдәр яралмай. Аргымак яңгыз, егет малһыз. Был йырды 1939 елда Балтас районының Иске Балтас авылында фольклорчы галим Әхнәф Харисов Әнвәриддин Гаялиддинов дигән яраусынан язып ала. Һәм бүгенге көндә ошо йыр Баймак районының Буранбай авылында яшәвен дәвам итә.
yeşillay yokman malıha dağına yeget hıyat yap kudarından yaşında vakit sakman malıha dağına yeget hıyat yap kudarından yaşında vakit sakman Ural dağına tağdan ey başından ağalalay bolat ağala tabalmayda tugel malı tabalay tapkan maldan күңелдәр тарыға табылмайда түгел малы табылай тапқан малдан күңелдәр тарыға Асия Исламғали қызы Ғалламова Сығышы менән Нуриман районының Яңы Күл ауылынан. Бәләкәй генә сағында атаһының, әсәһенең йырлаған борынгы оҙон көйҙәрҙе изге ҡомартҡы итеп һаҡлай. Нуримандан, Яңы Күлдән, Ғәлләмова Асия. Һирәк йырҙарҙы башҡарып, моң менән алға сыға. Bir
майданда Роберт Юлдашев. Өфөлә тыуған ҡурайсы, уҡытыусыһы Юлай. Шуға күрә Робертыбыҙ бейек күлдәрҙе даулай. Инсаф Ахматулы Исламов Татарстан Республикаһының Әлмәт ҡалаһында йәшәй. Инструменталь завод директоры, Татарстандың атҡаҙанған машина төҙөүсеһе һәм атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре. Татар йырҙары менән бер рәттән башҡорт халыҡ йырҙарын яратып йырлай. Татарстанда Инсаф ағайҙың һәр концертта мотлаҡ башҡорт халыҡ йырҙары шәлкемен башҡарыуына күнеккәндәр. Башҡортостанда һәм Татарстанда үткәрелгән йыр бәйгеләренең лауреаты. Хатыны Розалия ханымның скрипкаһына ҡушылып йырларға ғәҙәтләнгән ҡурайсыларҙан Роберт Юлдашевты ярата. Бер яғынан атҡаҙанған машиналарын төҙөп, Розалия скрипка тотһа, йырлай үҙе өҙҙөрөп, Татарстан ҡунаҡтары килеп еткән елдереп, 2 тапҡыр атҡаҙанған, инсаф булмай кем тиһең? Ro
Бек рахмат. 2002 ел. Менә шушы соннарга карап, уйлап карагыз әле. Нинди симметрия бу соннарда? Ниндидер магик көч бар бу соннарда, ниндидер сер бар бу соннарда. Җитмәсә үзе ат елы да. Булар барсы да миңа киләсе шушы яңа елда илдә даимилек, иминлек билгесе булып тоела минем өчен. Моңа ышанырга безнең дәлилләребез дә бар. Татарстанда, Башкортстанда бүген тормыш Рәсәйнең күп кенә башка төбәкләренә караганда яхшырак. Халкыбыз күп милләтле булга карамастан, арабызда дуслык, тынычлык. Бу катлаулы чорда тормышны шушы дәрәҗәдә тоту билгеле ул безнең республикаларыбызның җитәкчеләренең, президентларыбызның тырышлыгы һәм аларның халыкның мәнфәгатьләрен дөрес аңлап эш итүләренең нәтиҗәсе дип уйлыйм. Бу яңа ел кичәсендә сәясәткә кирип китте дип уйлый күрмәгез. Барчагызны да бөтен Татарстан халкы исеменнән, чын күңелемнән яңа ел белән котлыйм. Исәнлек, саулык телим. Барлык теләкләрегез, корган планнарыгыз, хыялланган хыялларыгыз яңа елда тормышка ашсын. Бәхетле булыгыз. Расида Мәрхәметтин кызы Мустафина сыгышы менән Краснокама районының Барязыбаш авылынан. Әлеге көндә Илеш районының Иске Күктау авылында яшәй. Яңгызы 2 баланы аякка бастыра. Тормыш авырлыктарына баш эймәс был гүзәл ханым замандашларыбызга күп яһәттән үрнәк булып яшәй. Лауреат исемен алган озын көйдә ярышып, Илештәрнең Рәсидәһе торамы һуң калышып. Bye.
тыныш көн күрешендә борын-борындан бик зур урын алып торган изгелекле мал елкы елына аяк басабыз, Алла бирһә. Ошо изге мал безгә барыбызга да мәрхәмәтлектәре, изгелектәре һәм уңыштары белән килһен иде. Зиннәт Низам улы Мәхмүтов сыгышы менән Мәләвез районының Йомак авылынан, әлеге көндә гаиләһе менән Ергән касабаһында яшәй. Башкортостандың атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. Зиннәт агай ысын мәгънәһендә ер кешеһе, ысын мәгънәһендә игенсе. Өстәлләребездәге икмәктең тәмендә Зиннәт агай кеүек игенчеләрнең йөрәк йылыһы, күкрәк моңлы бар. Мәләвез яктары бай, эш һөяр кешеләргә, кайда безгә тиңләшергә, Мәхмүтов кеүектәргә. Үзе һөрә, үзе сәсә, үстереп, үзе ура. Шундай эшсән был егетте ил данлай, ура, ура! Мөфтәхетдин улы Миңлегулов Бүздәк районының Каңлы Төркәй авылында яшәй. Уның бер үҙенә 3 техника берәмәге беркетелгән. Автобуста халыкты йөрөтә, автокранды
10 центнер иген ташыған. Фән ағай сәнғат жолын хайлағала шекез зор уңыштарға өлгәшкән булыр ине. Атай булган улатаһы 87 яшендә. Фән исемлеләр мөхәббәт, моңлы шуның өсендә. Hey
Далларда ұсқан ай ике құш, бірігі ыласын, бірігі тұтый құш. Үзгенәйім қонақ, хөҙен бүләк, васыяттар итеп тотығыз. Қонақтарыбыз һеҙгә һүҙен моң менән бүләк итте. Сителеп тә генә сителеп йөрөй торғас, килеп тә генә индем уртаға. Арақыға балға кем йырламас, йырлашайыҡ әле һурпаға. Әгәр ҙә киләсәктә фаны донъяға айыҡ ҡараш менән ҡарап, күңелдәребеҙ менән аҡбуҙатҡа атланһаҡ, йыл башында ла, быуат башында ла, быуат аҙағында ла, 1000 йыллыҡтар ашала халҡыбыҙҙың рухы һүнмәҫ. Килер быуындар бына ошондай моң табындарына йыйылыр. Иншалла шулай булыр.